Hai semua, assalamualaikum. Selamat sore. Kali ini kita akan mancing lagi, masih di spot yang sama, sungai. Nah, kali ini saya ditemani sama Kak Atul. Hai. Ini anakku. Kali ini kita akan mancing berdua. Nah, kita siap-siap dulu. Video-videonya yang bagus dong. Udah. Kelihatan. Ya, biarin aja. Ya. Dapat. Wow. Bawang lagi. Ini bisa dulu. Kayaknya dia bunyi-bunyi nih, bunyi-bunyi. Kenapa artinya? Ya, kira gitu. Awas. Tang. Kenapa tadi? Itu ikan apa, Pak? Suaranya kayak belum kenal gitu loh, teman-teman. Pak, lepas. Ya, lepas lah. Mirip lele tapi bawang atau bawang gitu deh. Mantap guys, Ini kakak ini. mantap ya teman-teman. Dapat. Agak gede ini, lumayan. Oke, kita tunggu nih satunya. Ini aja. Dibukain nanti kalau susah. Cari tanda. Oh, dapat. Awas. Angkat. Nah, kamera. Ini Dapat lagi teman-teman. Raket. Wah. Ya, katakan satu. Kecil dia tapi enak dimakan. Oh, jadi kamu pergi. Ikan apa namanya? Kan cek. Namanya teman-teman. Strike lagi nanti. Nah, Kenapa? Kenapa, Pak? Pak, orangnya strike. ya. Kali tuh. Ini kilo. Kok ini? Cepat itu. Tarik sudah.
Entah. Terus. Malah ini yang diangkat. Mas, ini mana? Kosong. Strike lagi teman-teman, strike. Jangan goyang-goyang toh. Anu miring. Nanti kan bisa dipotong. Itu kamu tutupin dulu. Strike. Teman-teman. Nah. Aduh, ini yang ngeprank terus dari tadi nih. Iya, Pak nanti dipotong kah? Ya. Kamu goyang terus dulu. Macam mana goyang? Strike teman-teman. Tripodnya. Ya pakai tripod aja. Ini aku gerak-gerak Goyang terus. terus. Mana? Nah, ini yang ngeprank terus dari tadi teman-teman. Aduh, Kecil tapi enak loh nanti. kecil bener ikannya. Tapi enak dia digoreng ya. Ntar lagi. Prank dari tadi ini. Au. Kenapa dipotongin? Bahaya ini teman-teman kalau nggak dibuang durinya Oh ini. iya teman-teman. Strike lagi, strike. Strike. Babon. Matiin sih, matiin nih. Oke teman-teman, cukup sekian cara mancingnya. Sepi, kena prank terus. Terima kasih udah nonton. Jangan lupa like. Komen, subscribe dan berlangganan di bawah. Dadah. Dadah.